Diğer lineer menfezlerimizde ölçüler, standart ölçüler 30'a 15, içten içe tabii ki kasa ölçüsü. 40'a 15, 50'ye 15, 60'a 15, 70'e 15 olarak gidiyor. Bunlarda da arka kısım gene fileli. 4 tane tırnak var. Kasası var. Önce kasayı monte ediyorsunuz. Sonra menfezi içine bu şekilde oturtuyorsunuz. Yandan görünüş olarak da şöyle oluyor.